movies are you watching? We're back with the crystal flowers, guys. What? Wait, this caused my life as well? Oof. Hey everyone, and welcome back to chapter 30 of Honkai Impact. In the last part we finished up chapter 29 and yeah, it's been I think 2 weeks now since I have finished chapter 29. You have recently seen the last part of chapter 29. I'm saying too much chapter 29, I'm sorry. But yeah, it was crazy. Elysium was deleted in like I think the second part of chapter 29, and then Kevin sacrificed himself, got deleted as well. So yeah, this is where we left off and where we are getting into right now. Chapter 30 starts with Raven, so she might be the only like outside link that we have. I don't know if she's trapped inside the realm as well. I don't know, we will probably find out. Because yeah, May can't leave the realm so far, right? The connection to the outside world is not here anymore. So I'm very excited to go on with this. But yeah, without further talking, without further ado, we are heading right in. Let's go. Okay, we are still going on easy and with this team. Let's go. Let's go, and let's see what we are doing. Raven. Narrator, okay. A city under the night veil was dangerous temptation. Are we outside of the realm right now? I think we are. Dark seeds were germinating beneath the surface. The only sound of heels clicking on the ground could be heard. Raven let out an exaggerated sigh as if wanting to break the silence. She has a new outfit. Another pitch black trail. This is traumatizing. You look good. I hope she is alive. What do you mean? Why don't you just go and check on me? So she actually made it outside because she was kind of doing like a vacation in the realm, right? Ooh. Wait, controls are again messed up. Oh. Why have I never seen this amazing outfit on Raven? Like, bro, what the hell? Wait, that is so cool. Is that not an official battle suit? She looks great, man. Serpent. Doesn't he sound different from before? Raven held out a book. Raven opened the plain cover, and in the center of the hollow book lay a chip. Funny name. I'm your beautiful assistant. Okay. Grey Serpent reached out his hand, but Raven pulled back the book. The situation we're in is quite tricky, okay? Doesn't he sound different? I don't know why I thought he sounded more like us. You know, like more robotic. Grey Serpent smiled coldly. I mean... That's even worse. That is even worse. I can't get over the fact that Raven looks so good in this. Like, what the hell? What movies are you watching? He likes the Saw movies, right?
その映画を見たから行ってみたのだが、 Did I びっ scare くりさせ you? てしまったかい？ No. その言い回しはお前だな。久しぶりだな、キヨラ。前回会ってからもう3年以上は経つだろうか。 So they know each other all of a sudden? 10? Wait, what? 10,426. What is that supposed to mean? This was his name and number. Okay. One of many gray serpents. There are 10,000s of them. もうこの世にいないと思っていたぞ。前回もそう言われたな。しぶとくてすまない。 I don't know if I said this before, but what if, like, some of Mobius's consciousness is inside of the great serpent? その口調で謝るのはやめてくれ。基地のあいつとあまりにかけ離れていて、どうにも我慢できない。Okay. そうか？私は大して違わないと思うのだが、それに見るといい。 Wait, why is this gray 一番 serpent 好き actually なアロハシャツ funny? も着ていないだろ頼むから少し静かにしていてくれないか。とにかくまずは拠点に行こう。案内を頼む。う。こっちだ。この近くにある。来るのが君だと聞いて、ちょっとした飾りを準備してお Okay, いた。 so he was basically excited that Raven is coming. Okay, interesting start. お前の言う飾りっていうものは本当にろくでもないな。まあ、そう I 気に love す this るな。 battlesuit. その辺をさまよってい Maybe る it's just ただの気候だ。 maybe it's a skin. そも or そも like Raven. この辺りは物騒なところだからな。 Place isn't peaceful to begin with. 背後に気をつけるんだな。 How she like does like attack with the bow and then with like some, I don't know, ninja blades. That's so か nice. くれんぼを始めようか。 I forgot how like Raven's actual battlesuit works. If this is a skin, that's crazy. She looks so good. Man, I should fight. So maybe they are already investigating the stuff that is happening in the realm from the outside. Right? ここだ。 Okay, we are here. Let's go. What's happening? 3年ぶりにタッグを組むことになったが、 I don't care, あ man. あるぞ。早く。終わらせて休暇でも取るつもりかい？ I mean, she basically has been on a vacation in the realm, right? こうして話していると、君がヨルムンガ When ン you ドを去っ left た World 当時を、 Serpent and we looked after each か other, つて私たち interesting. が互いに支え合っていた頃を思い Like 出 this すよ。 Gray Serpent is so different from the one we had like encounters with, right? 支えじゃなく監視だろ。そんな風に言うものじゃない。昔馴染みの中だと思っているのは、 I can't be the 私だ only けでは one ない to だ see ろ you う。 as an old friend. I don't really think that she sees him as an old friend. もしそうなら私の昔馴染みはかなりの数に達する You ことになるぞ。 sure? I mean, no disrespect to Raven, but she doesn't seem like the person who makes friends easily. おしゃべりはこれくらいにして本題に入ろう。天命やネゲントロピーも動いていると聞いたが。ああ。だが奴らは、ヨルムンガンドよりも慎重に動いている。だから、不利になるということはない。 I don't really know what's going on the outside world right now. I feel like it's been such a long while since we defeated Otto, right? And after that, I think we never really heard what's happening on the outside so far. 彼らのことはひとまず考えなくてもいい。今はとにかく There's no room 任 for 務 error. に集中すべきだ。そんな重要な任務だというのに、私たち二人だけでやるのか？ Well, I don't know what Kevin is planning, but maybe he knew that this was happening? そう、二人だけだ。最初から最後まで Can't afford 人は増 more. やせない。万が一見つかってしまったら、これまでの準備がすべて無駄になってしまう。
Okay. だが逆に言えば君はあのハイヘビから相当変われているということだ。 Maybe. We don't really know what 今 Kevin 回は thinks, right? 君が選ばれたのだから。私以外いないだなんて言っていたが、真意はどうだか。ひょっとしたら犠牲もやむなしと考 And えて、 this is a suicide 一 mission. 番 I どうで mean, もいい駒を選んだのか we も don't しれな really いな。 know with Kevin. 駒か。確かに Hmm, 私たちは皆単なる駒なのか true. もしれない。 Maybe we're all pawns. Raven waved her hand and ended the もうい conversation. い。扉を開けてくれ。疲れた。お前が準備してくれた寝室が快適だといいんだ Oh, が。 so this is just a base. A base for now. Oh, Eden. Okay. We are jumping around so much in these chapters, it's crazy. Was she trapped in a dream? But the writing on the paper was distinct. Kevin's dad? Still no voice lines for me. I know, I'm really grateful that someone of you commented that May's like voice actress got like COVID or something during the time of these chapters and that's why she has no voice lines. May could not understand this sentence for a moment. It wasn't until Aiden raised her voice for the third time that she snapped out of her shock. メイさん、 Aiden, why are you... あなたがここに来る前に、私たちはもうこのことを知っていたのよ。それでさっきのゴタゴタがあったの。 Sometimes I'm so confused because I feel like there are parts missing. Like we heard of this incident before you came, that Kevin is dead or what? They were fighting Kalpis, right? At the end of like chapter 29. まるでヘリの時のように、ケビンのデータが一晩のうちに消え I てしま should って。 just play the game. 消えた。随分と遠回しな言い方だ。 He was deleted like コ Elysia. スマ、あなたが心配していることは私にもわかる。だけど、事実は事実よ。真相は今も闇の中。そんなに先立つ必要はないわ。仮に裏切り者が本当にいたとしても、ここには英傑たちに加え、メイ They さんもいるん wouldn't だも be の。 so foolish as to Ima make a koudou move in the okosu to wa presence of the omoenai. visitor. Kevin basically deleted himself, right? He's on も to うそろそろ、 something. フェリス、あなたも出てきたら。 Oh, she's here as well. A bush by the road suddenly shook. After a brief and awkward silence, Pardo... Wait, I didn't read it. 姉ちゃん、千号の兄ちゃんがあんなに怒ってる姿を見て怖くなっちゃったの。それで隠れてたんだ。 I mean, we already know that she's not a fighter. エデンの姉ちゃんたちが言ってたことは全部聞いてたよ。私もエデンの姉ちゃんの言う通りだと思う。 I'm 今 still はうちわもめなん curious かしてる場合じゃないよ。 about like the whole thing that is happening here because I feel like we are experiencing the past, right? Like this is what slowly happened to them in the previous era. Maybe they all kind of did get corrupted. I don't know, man. 私たち13英傑でしょ。みんなで一致団結して。 We're tight-knit. そこまで Okay, 協 maybe 力して not ないかも quite. しれないけど。 Yeah. でもこんな風に対立するのはやめよう。それにひょっとしたら何かの冗談かもしれないじゃない。もし experiment かして or 何 Vill-V's かの実 magic. 験か I マ don't ジ think ッ it's ク any か of 何か this. かもしれないし。Hmm. Yeah. あ、ごめん。あんたが謝る必要はない。 Hmm. でも私裏切り者がいるだなんてどうしても信じられない。ケビンの旦那の件もきっと私 Like たちが知らない事 history 情 we とか don't もしかし know. たらその I mean, 言い who にくい。 knows, right? I'm as 秘密。 confused as they are. A secret. 小づっち。記憶体はそれぞれが秘密を持っているものだ。それは周知の事実だろう。律者についての秘密。コスマ、俺はただ事実を述べただけだ。そうね。私たちは今お互いを信用できなくなってしまっている。もしかしたら、陰謀の画策者はこういう状況を狙っているのかもしれないわ。
But shouldn't they know that this happened? Or maybe no, because the data and memories were uploaded up to a certain point in like the previous era, right? So maybe the Sims don't really know what happened like after some point in like the real world, right? Because they stopped like the real flame chasers that stopped uploading their memories and data. ここでいくら言い争ってもエリとケビンは消えさくらも行方不明のまま、そこでこれからなんだけどこうしてはどうかしら。 But Sakura still had the discipline on her sword, right? After like Vill-V finished it. 一緒にいてさらに亀裂を深めるよりここで一度解散してそれぞれ自分にとって一番大切なものを守りに行き。 True. Split up, but won't that make us easier to pick up? メイさんも知ってるでしょ。私たちはそれぞれ大切にしているものが違うの。I mean, そういった違いを受け入れることもまた一つの方法よ。それに記憶体の中で一番特別なエリと最強のケビンですら無事で the いられなかっ most たわけだし。 special and strongest of Sims. So they probably were the most strongest in like real life as well, right? I mean, Kevin. We know that Kevin was kind of the goat in Elysia as well. I mean, as a Herrscher. そうしたら私エレンの姉ちゃんについていっていい？ I want 私 to help you 少し out. でもみんなの力になりたいんだ。 Okay, that's good. あ Why り not? がとうフェリス。だけど13英傑の第1位と第2位が消えている。もし敵が順位に従って次のターゲットを決めていたら危険よ。 Because she's number 4, right? Ranking, yes, that's possible. Although Elysia is ranked 2nd, she was ranked 1st when the Flame Chasers was founded. Oh, true, she wasn't actually the first one. That's true. But I still thought that it is ranking, you know, like Elysia 1st, Kevin 2nd, then Aponia, then Aiden, right? それに私は今から指針の書に行って Okay. アポニアさんの無事を確認したいと思っているの。アポニアお母さんが危ないの？まだわからないわ。だからこそ確認しに行くの。 Okay, so Eden is going to check on Aponia, which, like, she's number 3, right? And then 3 and 4 will just be deleted at once, probably, right? 私がいない間はおとなしくコスマと一緒にいてちょうだい。 Which number is Cosma? わかった。指針の書に行くんだ。確かに私がエレンの姉ちゃんについていったら I mean, she's the last 足手まとい one, になっちゃうね。 right? In, like, the ranking. そんな風に落ち込まないでフェリス。あなたには一つお願いしたいことがあるの。楽園にある小道や近道についてはあなたが一番詳しいでしょ。 Interesting. 最 That's a 近そうい good う小道が plan. 何者かによって使われた痕跡がないか。みんなには知られずに密かに楽園内で行動するには小道を使うしかないけど。True. ということは私小道でばったり敵に遭遇するかもしれないってこと？ Okay, chill. She's like, oh no. 少し気にしておいてくれるだけでいいのよ。あなたが無事でいることの方が大事だもの。わかった。頑張ってみるよ。逃げ足の速さには自信があ So るし。 Elysia was the first, and I know that Elysia has a skin, like the Miss Pink Elf battlesuit, has a skin that is Herrscher of Corruption, right? So what if Elysia was corrupted and like the Herrscher of Corruption took over? Because I feel like the 12th, wait, she's the 13th Herrscher, right? But the Herrscher of Corruption should be number 12, right? ありがとうフェリス。あと Cosima. コスマ。分かってる。グレーシュのことは俺が守る。 Protect the kids. お願いね。 And what am I それじゃ supposed to do? また打ち合い guys? ましょう。 I'm still メ here. イさんこちらに。あなたには Oh, 別にお願いしたいことがあるの。 let's go. She needs my help with something else. Pardo.
Okay, what an interesting start. Oh, I can talk to them? 以前から言っているが、誰であろうと安易に信じるな。Don't easily trust any one of us. みんな怖いよ。私今のこの色好きじゃない。私コズマと一緒にアポニアお母さんが帰ってくるのを待ってるから。仕方ないって分かってるんだけど、みんな早く仲直りできるといいのにな。私エデンの姉ちゃんに頼まれたこと頑張ってやってみる。That's actually very cute. Okay, let's go talk to Eden. Eden, what are we doing? Eden, what do I need to do? 英傑たちのほとんどはすでに今の状況を把握しているけど、アポニアさんとビルビーとメビウス博士は、この場にどうやらエリがいなくなったことによって生じた変化は、私たち以外にも及んでいるようね。But what does that mean? That the Elysium Everlasting is also affected? I mean, of course, it's her, like, world, right? I think I need to check my equipment. Very interesting start into this chapter. Like, we are going right in. And the part with, like, Raven was so unexpected. スーが戦後を落ち着かせた後に連絡してくれるはず。アポニアさんには私が伝えに行くわ。そこで、メイさんには今起きている状況をビルビーに伝えに行ってもらいたいの。I feel like the game heard that Vill-V is not my favorite character, even if everyone's suspicious. その可能性があったとしても。Eden. エリンが消えてから、彼女の記憶をもとにして作られたこの常しえの楽園自体にも影響が生じている。エリはもういない。That's bad. I'm sorry to have kept it from you. メイさん、あなたが謝る必要はないわ。私はケビンの決断を信じてる。彼はとても優秀なリーダーだもの。 I like young Kevin, okay, but like older Kevin is just, I don't know, this guy just does weird things. He's only too humble to admit how remarkable his leadership is. I don't know, man. 今はこれまでとは状況が違う。エリのような求心力を持つ者も、ケビンのような力を持つ者もいないわ。だから、私は違う方法で進むしかない。To be honest, I'm surprised that you stepped up to command. そう？確かに、普段の私の印象とはかけ離れてるかもしれないわね。True, but I myself am not surprised because, you know, like sometimes the quiet people, the more like in the background people are like the best to lead or take command when like situations are getting out of hand, right? So. そう。メイさん、私にもいつもと違う時があるの。Oh, Eden stretched her hand out into the distance, and a golden light bloomed from her fingertips. What's this? とても美しい花だと思わない。まるで。We're back with the crystal flowers, guys. 私はこれを片時も離さず持っているの。これを見ると。And her love for 彼女の様子、 everyone. 笑顔、すべての人への愛を思い出せる。再び彼女に別れを告げなければならないという悲しみに打ちひしがれてしまいそうな今、この光が私に進むべき方向を示してくれている。That's really sad, but it's so just when I'm about to be drowned by the sorrow of parting with her again. この光が私にスポットライトの下に立ち、みんなをつなぎ止めなさいというのよ。でなければ彼女が残してくれたすべてが。Maybe this is something she gave them, like the real Elysia. Maybe she gave it to them because she kind of felt that such a moment would come in the future. I don't know. Crazy. Eden.
ごめんなさい。困惑させてしまったようね。こ I れも like Eden. 私らしくない自分。 I never doubted you, only that crystal flower looks familiar. Is it an amulet every flame chaser has? いいえ。この水晶の花は英傑の中でも数人だけの秘密。 She talked about this with Eponia, so I guess その人た Eponia ちの許可なしで has 全て a を明かす flower ことはできない too. の。 We saw Elysia with one of the flowers, right? これはお守りというより印のようなもので鍵でもある。 It's きらめ more く of よ a うに輝くこの keepsake or 水 a 晶の花の中に key, は one whose 人々 vibrant の知らな colors い過去 seal が an 封じ込められ unknown ているの past. よ。 Is it the final banquet? メイさん、あなたは本当に賢い人ね。エリがなぜあんなにあなたのことを気に入っていたのかわかる気がするわ。 She nodded and turned her head to the opposite side. May immediately realized that, despite the tower inside, she was looking at the foggy island behind it. Elysia told me. She told me many things. We agreed to go there together to learn the truth of the 13th Herrscher and her ending, and I'd find the answer I've been seeking. But she didn't make it. きっとエリもそうしたいと望んでいたはずよ。ケビンはもう消えてしまったけど、その前に Oh, 彼は自 see? らの Kevin 持 had つ a 水晶 flower の as 花を well. 信頼できるスーに託していたの。その秘密をどうするかも含めてね。 His handling of that secret. And trust. These crystal flowers can be transferred? たとえ花に秘められた内容がわからなくても、それを手にするのは本来の所有者が最も信用する人のはずなの。 Interesting. 所有者の代わりに決断 But するこ what と are ができる。 they the keys for, though? スーの話によると、ケビンのデータに異常が発生したのは深夜だそうよ。だけど、ケビンはその人に会う前に青の水晶の花をスーに渡していたの。 Indicating he was aware of the danger つま he り would face. 自分に危険が迫っていることを True. But he still went to see that person. 選択肢がなかったのか、彼自身が行く必要があったのか、誰にも会っていないのか。 Kevin was prepared, true. But transferring a crystal flower? I get it, I've seen another crystal flower, though technically not with my own eyes. The purple Eponia asked me to deliver to Griseo felt the same as this flower. Oh god, oh ア god. ポニアさんが彼女の鍵をグレーシュに託していたの？ They talked about keys and stuff like that before, right? これで確認しなければならないことがまた一つ増えたわね。 So maybe Eponia knew that we are going in order. グレーシュはその件について何も知らないのよね。As far as I can tell, they don't. それならグレーシュとコズマについては今のままにしておきましょう。詳細を知ってしまったら、敵の次のターゲットになりかねないわ。 I mean, they could be. But if we are still going by order, then they are a little bit later, right? I think Vill-V's 8. I don't really know about, like, Cosma and Griseo. Perhaps this is the secret Cosma referred to. そうかもしれないわね。そうした方がいいと思ってるからで、結果的にその通りの時もある。ケビンがそうするように言ったのかもしれないけれど、メイさんがみんなにエリンが消えてしまったのを黙っていたのも、You're right. それは善意で人を騙しているだけなのかもしれないけれど、でもエリだったらきっとこう言うでしょうね。みん You're なそれ still ぞれ my dearest 違う秘密 companion. や信念を持 That's って、 so Elysia. それ She'd say that, true. Aiden, do you incline to the view... Wait, what? Aiden, do you incline to the view that there's no traitor among the flame chasers? いいえ、そう言いたいわけじゃないの。メイさんには周りの雰囲気に左右されないで You must 自 use 身 your で判 own 断してもらいたいのよ。 judgment. もし私がその裏切り者だったら、メイさんは What どう if する？ I, who told you everything, is あ the なた one who にいろ wants いろ to と話し hide た私 everything? がそのすべてを隠そうとしている張本 What 人 if? だったら？ What if
the whole purpose of us coming here into the Elysian room was because Kevin hoped that we would be able to find a way to kill the Herrscher of Corruption. もし私が新世代という名の美酒に魅了され、なりふり構わずここを離れようとしていたら。I don't know. No, that's not who you are. I formed this judgment during the time we spent together. I believe it. それがあなたの問いに対する私の答 May えで is もあ so るわ。 cute. And メイさん she's so intelligent, you know? 真相は今もはっきりしないというのに、虚偽の言葉は数えきれないほど存在する。だから注意して。 Truth are あな as たに hazy 必要な as の the は night 真理 sky. を見分ける術よ。Very poetic. I appreciate your advice, Eden. Your leadership is completely different from Kevin's and Lysia's, but it's just as remarkable. ありがとう。よく聞くような新鮮味のないことを言っただけよ。だけどね、メイさん。私は自分がこうしてリーダーになる日なんて永遠に訪れないでほしいと。Sad. やはり何事も思い通りにはいかないものよね。 Maybe that is the reason why she was like drinking and stuff like that. Because she just wanted to spend her time until she reaches this point. You know, as good as she can. Eden has left and so should I. I think Vill-V said she was going to the tower. Okay. Let's find Vill-V then and talk to her. I mean, I wish we could go to someone, you know, more interesting. Jump over? Oh. Vill-V, where is the tower? In the middle of nowhere. It should be past the door. Come to think of it, Sakura asked about where Vill-V was. True. So maybe... True. She got the sword back from Vill-V, right? Or at least from one of the... There's a note on the door. Oh, I didn't see that. Dear spectator, the great magician awaits you in the amusement park across the tower. Amusement park? That is suspicious. Achievement film collector. いらっしゃい。かわいいお客さん。 Oh 今日お god. 見せするのは今世紀で最も雄大な現実の景色を使ったマジックだよ。 We don't have 偉 time 大 for なる this 100 shit, 年に一人の天才魔 Vill-V. 術 Come out before I draw my blade. True. I don't see anything. We don't have time for ショーの this. 最中に舞台裏に侵入するだけじゃなく、Vill-V, this is not a time to joke. なんで？ケビンが死んじゃったから？ So you know. You already know? やだな。そんな風に見ないでよ。あの大量の紙切れがいろんなところに降ってきたんだから。知ら Then ずにい why る are っていう you 方が無茶でし here ょ？ doing a shitty magic show? とこしえの楽園の件に続いて、私ってばまた新聞の一 No, 面トッ but プ記事を that ケビンに Kevin. 奪われちゃったよ。 You don't look surprised or even concerned. 私は達観したところがあるからね。かわいいお客さん、私の素晴らしすぎるショーを見て、記憶体っていうのはそもそもすでにこの世に存在しない人間だ。私たちにとって死という言葉は別に You should そういう still 存 have 在 the ってわけ emotions じゃ of ない。 like the real people that uploaded their memories, so maybe you should be concerned about that. 今君はこう言おうとしているよね。だけどそれは君の言い分でしかない。英傑たちはみんな記憶体を残した際に必死の思いで覚悟を決めていたんだよ。私たちは13英傑が自分のために書いていた母悲鳴なんだ。だから外の As 私 for たち the は us outside, そんな they に aren't 重要 that じゃない。 important. I mean, they are already dead for like, what, 50,000 years? 古の楽園よりここは聖火の墓とでも呼んだ方がいいくらいだよ。 That's not the point. ケビンがどうして消えてしまったのかって話をしたいんだね。慌てないで。私はただすでに知っているのに驚いた様子をわ I ざわざ might 見 be せたく more なかっただ curious け about さ the。truth than you. I 今 don't 回 think の件の so. 真相について、私記憶体が単なるデータに過ぎないとは言っても第二の人生の可能性が得られる。それに
現実では They have the opportunity to lead a different life, which might help them regain what they'd lost in reality. そう考えるとなんだかとっても面白いと思わない？エリシアも言ってたよ。当初はエリシアが外の桜からのお願いを Pass the plea 私 from た the ちに伝えたん Sakura だ。 outside to us. 外の桜は例の件を記憶体の自分に知らせたくないと考えた。だから メビウスとエリシアに協力を依頼したんだ。知らない方がいい真実もある。その方が But 厳し she い決断に found 迫られること out. もなく、火を追う側を信じ続け、 You 英傑 saw として仲 her. 間と一緒に居 Tell 続 me ける where ことが she できる is. から。 Sakura, I wanted to talk to you about her. She mentioned you when we met for the last time. 最後にってどういうこと？ She went missing too. うーん、 It's scary. なんだかちょっと怖くなってきちゃった。その時に本当に怖い表情をしていてね。久々に刀を抜いたりもしてたんだ。 Seven Thunders of そう、 Retribution. さくらのもう一本の武器で堕落した者や裏切り者の粛清に使うものなんだ。その刀を抜くということは、さくらが行動を起こすことを意味する。一体さくらがどういう任務を進めようとしていたのかまではわからないけどね。 You're saying you noticed she was acting weird but didn't stop her? そんな風に言わないで。そんな状況で私にできることがあると思うの？ You're already さくらの前に seven. 立ちはだかって真っ二つにされればよかったってわけ？英傑に対して Funny. 言い聞かせようと考えること自体が傲慢だよ。みんなそれぞれが秘密を持ってる。深く突っ込んでも身が危うくなるだけだ。でもメイさん、なんで突然さくらのことをそんなに心配するようになったの？もしかして That is an ケビン interesting を殺し thought. たのがさくらだと疑ってる？ I mean, I don't think Sakura killed Kevin, but what if he went to her and said, kill me? I just want to know where she went. 念のため言っておくけど、さくらが犯人って考えは念頭から外しておいた方がいいよ。 Unless Kevin 誰 wanted に to も be 気づかれ killed ずに一 to 人で get ケビンを to 倒 the すなんて bottom of this. どう考えても不可能だ。その点に関しては私が一番わかってる。なんといっても私が行ったテストの数は、このビルビーが開発した対ケビン武装の数は4桁を超えるんだけど、うまくいったものは一つもなかったんだ。 What? 現実においても楽園においてもね。 Either in reality or in the realm. 誰にもできなかったから、私は毎日ずっとケビンを倒す方法を考えてた。 Why would you think about that? あれ？自分が言ったことを振り返ってみると、 Yeah. もしかして一番疑わしい人って私？まさか可愛いお客さん、私のことを疑ってたりする？ That's hard to say. どうやら私が開発した対ケビン武装の代表作を披露する必要があ I'm りそうだ only ね。 revealing the failed 失敗作を attempts. 人に見せるのは嫌だけど、 What is 自 going らの on? 潔白を証明するためだから。 Why is everyone insane all of a sudden? そうだね。可愛いお客さん、まずはどれか How ら見て about みる？ none of them? You sure look excited. Check out the cabin killer. Test the cabin killers one by one. I thought we are going in strong. Okay, let's just start with whatever. どう？天才ならではの創造性に感服しちゃった？ Shoot 私の発 flying 明品に hats ど to んどん興味 squirt が湧いてきたんじゃない？ wings. Okay, that didn't work. Okay, got it. ケチケチしないでもっと褒めてくれればいいのに。 Wait, I pressed. 私は歴史上で最も偉大な魔術師なんだから、もっと公正に評価されるべきだよ。 Okay, I'm just Wow. wildly pressing. Okay. -1000.
That was bad. Minus 700. I did a great job. It doesn't matter. Good. Defeat Homo Tyrant while taking lesser damage. 君、見る目があるね。 Oh. You call 試 this して a みなきゃ cabin わからな killer? いでしょ。ひょっとしたらケビンの弱点のツボにはまるかもしれないし。 Ouch. Okay, it's dead. まだ遊び足りないな。 Want to try it again? も No. う一度やってみない？ I want to be done with this. Why do I have to do this? I don't understand sometimes why we are going through like fun parts. When we are supposed to do like crazy things. Oh god. Use the rising walls to block out cannons. Block more attacks before the countdown ends. Raise the walls in all 4 directions by interacting to block the attack. そうそう。これも私が作った傑作の一つだよ。 Can I not just... Oh, okay. それも作戦の Where う is ちだよ。 our... 油断したとこ Oh ろで god. 一撃で仕留める。 I can't press. Okay. Why can I not press it sometimes? Oh god. Wait. This is hard. Where is R? I mean, I still live. I am not doing a good job with this. It's okay. It's okay, because I don't want to. あれ？ごめん。これはもう使 It's えない gone の。 out of use, タイプ okay? 666。正式名は楽園データ無差別不可逆ハッピークリーンツールだよ。Irreversible surprise cleansing tool. いにしえの楽園全体を削除することのできる。Delete the entire realm. そうすれば記憶体のケビンを消去することができるでしょ。でも残念なことに私まで一緒に削除されちゃうから。それにこのツールの起動条件ももう存在していないから。 Doesn't this sound awfully a lot like the thing that is deleting everyone? Your inventions are creative to say the こ least. れでケビンを倒すことの難しさを分かってもらえたよね。 Companions? I didn't know you care about camaraderie. 私もそうだけど英傑は誤解されやすい人が多いんだ。13英傑といってもみんな普通の人だからね。人に知られていない一面やここを離れる動機がそれ Makes ぞ them れにあ even る more suspicious. よねえメイさん。さくら以外にもメビウスやセンゴ、アポニアとかも言うまでもなく君の容疑者リストに名を連ねてるんだよね。でも他の人も例えばエリシアに対してもメイさんの心の中で疑いと信用の天秤が行ったり来たりしてるんじゃない？ I actually trust Elysia a lot. ケビンはいつも堅苦しい顔をしてて思っていることを言わない。心の中でいつも人類のために戦うことばかり考えてるから。エデンは自分のことを旧時代の人間だなんて言ってるけど今の文明にも興味を持ってる。スーは旋回一条を使ってからなぜかケビンとメビウスを注意深く見るようになったんだ。まあ各社である彼の心の中を Because like 察することができる Soon 人はいない probably けど。 knows that like Mobius is relevant for like creating the realm, right? And keeping it in check or something like that. And Kevin, they know about their project stuff, right? コズ So. マはきっと箱舟計画の結末を見に行きたいと考えていると思うよ。 Cosma must Griseo も want to see 明ら how かに他の Project 人に Arc 何か wrapped を隠して up. る。 Ooh. Griseo's also hiding something. But Griseo must be alive as well with like Project Arc then, right? フアは本当に正直な人だよね。だけどここにいるフアが元々のフアだってこうやって見ると私たちの中に犯人がいる可能性って明らかにないよね。 I don't know about that. This conclusion seems to contradict your assertion. 人々にはそれぞれ信じてることがある。それって
信じる意志があるから？ What? In your それと opinion, も is it the will 信 to じられる believe 事 or 柄 the があ thing った to から believe in that makes people 君はどっ believe in ちだと思 something? う？ I don't know. Probably both. What do you mean? 私は自分の仲間を信じたい。それが私の意志であり、すべての起点なんだ。でも Okay. 今、それとは真逆の事柄が目の前にある。そんな状況で私はどうするべきなのか。 I don't know. 私の出した答えはね、それでも仲間を信じ続けるということ。でもそのためにはまずみんなを疑ってみて、 The 潔白 answer を is 確 that I 認 will して continue to 真相を believe 突 in き my 止めないといけない。 companions. And for that, I must doubt them before I can clear their names and reveal the truth. それが私の言いたいことだよ、メイさん。 Now you don't sound like a magician anymore. あれ、ごめんね、言ってなかったかな。 The 私 king は of ね、 illusions. 舞台の上では黄 But 昏 I'm 起源の魔術王 established なんだけど、 detective in my spare 片手 time. までちゃん Interesting. と私は I 天 love 才だから detective ね。 stuff. 謎解きはショーの前にって小説の名前を聞いたことある？実は君が来る前から私も独自に調査しようとしていてね。 Okay. そうすれば私のアリバイを君に立証してもらうこともできるしね。 I mean, why not? Vill-V, I can't trust her yet. She made some peculiar remark. I mean, but I can find out about her maneuvers. I accept your proposal, but with そう reservations. そう、そうしてほしかったんだ。そうしたら正式に調査を始める前にちょっと準備させてくれる？ほら、あそこにガイドにうってつけの子がいるよ。 I don't want. Why are we like. No, I don't understand why we are not at the exciting part anymore. Like, there was so much stuff going on, and the chapter started quite strong, and now it's just like, okay, you need some downtime. That is. And I'm not happy with like this amusement park stuff. Elf Elysia. You're that elf keeper. What are you doing here? 愛しい人の子、わざわざ私に会いに来てくれたのかしら。データ室をあんな風にしちゃうだなんて、一体誰の仕業か Some しら。 Dumbo wrecked 仕 the 方ないから、 archives. 気晴らしのために遊園地に来たのよ。 What's going あ on? ら、どうしちゃったの？そんな暗い顔して。あなたらしくないじゃない。でもおかしいわね。あの大人びた私とは She 一緒じゃ shouldn't ない have の？ left you alone. You don't know? 知らないって。 Elysia. She's gone. 消えたですって？ああ、それって隠れちゃったってことよね。そうでしょ？ Well, Kakurenbo wa that's not watashi mo exactly what I daisuki yo. mean. まったくひどいわね。私もかくれんぼしたいと思ってたのに。 Okay, 一緒に彼女のことを探してあげる。 why not? Yeah. Okay. Where are we going then? There are also like crystal flowers on the door, right? Where are we heading? What is that? Is this the solar system? あなたは勇気だけじゃなくて知識もあるのね。大正解。これは Okay. 太陽系の動きを模したプラネタリウムなの。見てるとまるで宇宙にいるみたいでとっても綺麗でしょ。 I don't know. I mean, it's 遊園地に欠かせないア interesting. トラクションといえば海賊船ね。でも I- 一番高いところに着くときには What am I 下を見るの supposed が to say, 怖くて、い guys? つも必ず目 I を閉じちゃ squeeze うの。 my. What am I supposed to say? So an elf can be scared of height. Of course I can. I am scared of heights as well, so I am not a fan of amusement parks. I don't really do anything there, except for like maybe a haunted house. And I'm afraid of ghosts, so I don't know. I haven't been there in years because it's like, what am I supposed to do there? Like everything is scary. Wait, take the elevator. 3 seconds? Are you kidding me? I should have jumped, right? Oh, I got it. I got it. That was insanely lucky.
Wait, now am I supposed to go down again? What? Wait, are you kidding me? I made it! And then it sent me down again. What the hell is going on? Okay, the game is like literally trolling me. I have never been on a Ferris wheel in my life. Bro, shut up. Thanks, maybe next time. Thanks, May. Like, oh, I'm also really scared that with like these different rides, what if they malfunction, you know? And then I'm just dying. Like Final Destination, like, you know? I mean... Why are we doing this? Sometimes stories take a turn that we don't really need. Let's ride it. No, you know this place well. Alicia's memories are filled with joy and laughter. Like she said, they represent everything beautiful. I don't know if like an amusement park is that beautiful. Or maybe it's just me. She's a good hider. Just tell her that she's dead. Tata. I will rendezvous with Vill-V. Okay, let's go back. Detective Vill-V. Totally unnecessary point here. You know. I don't know, maybe they just thought we need to put in a little bit of a filler. I was packing. Now you can lead us through the fog. I should... Bro, Vill-V. Okay, we did it. Oh, I don't know what's happening. It's crazy. These monsters give off the same feeling as this park. I've become fake. Influence. If Alicia's consciousness can influence the form of monsters, will this influence change according to her state? For example, I saw a strange-looking monster. Its color has faded. You haven't seen it? At first, I thought they were created by Griseo, like the monsters in the studio. Now I don't think this is the case. You're right. Okay, switching back to Griseo's story. Oh, on the square, a girl holding a paintbrush was staring at a blank canvas. What's going on? What's going on? Tell me. Apparently the heavy air had left a lasting color on Griseo. Oh.
こんな風に特に目的もなく過ごしていても埒が明かない。それに調べるために行動しないと俺も気分が落ち着かないままだ。分かった。なら俺たちも調べてみよう。Okay, so everyone is like investigating on their own. まずは付近を探索してみよう。Okay, let's look around. Cute little Griseo. おかしな色があるよ。う。おかしなところは何もなさそうだが。You don't see anything unusual, like the strange robots? ナイトさん。 Night-san, help me. She's so cute. Can I do like a Q? No, I need 75 for a Q. I do have little Griseo. F で私に服従しなさい。あれだよ。これは This is what? Why is no one talking to me and explaining what they are seeing? Okay, we did it. I'm fighting alone, bro Cosma. おかしな色がどんどん増えてくる。 Oh, they look like Mobius. 俺の後ろに。Oh, I thought we are fighting May. 大丈夫か Bro, that scared me. 大丈夫だよ。 Looks like we made it. 雷の律者。 We need to talk to Griseo, so we came. 私たち。もちろん私もいるよ。 It happened in the blink of an eye. Vill-V, who emerged from a puff of smoke behind Cosma, had a claw on her throat. これってどういうこと？どうしてみんなそういう危険な武器を私の首に突きつけるわけ？ビルビーか。ライデン・メイと共に来たということは、彼女もすでに今の状況を知っている。I told her, or she was already informed about Kevin's death. 次は普通に姿を現せ。今はマジックショーなんかに付き合ってる場合じゃないんだ。True. Let's get down to business. Cosma, the monsters you fought, were they painted by い Griseo? や、彼女は今日は何も書いていない。ずっとそばにいた俺が証明できる。Could it be she painted them earlier? 違うよ、メイお姉ちゃん。 Griseo peered out from behind 確かに Cosma. あの怪物たちから色の匂いがし Their たけど、 color is odd. す I ご didn't くお paint かしい them. の。 Huh. Then did someone use Griseo? Who can do that in the realm? メイお姉ちゃんはおかしな色を探しているの。 Are you looking for odd colors? There are more あっちの there. 方からも感じるよ。 I feel like basically like Vill-V like a detective and just putting things together to understand the story here. Griseo, can you track the scent of those monsters? 少しだけだけど。 Okay. Let's go take a look. おや、助手が2人も加わったんだね。以前コズマと一緒にマジックをしていた頃を思い出しちゃったよ。人体を真っ二つにしたり、人の入った木の樽に剣を突き刺したり、人の入った箱を水に沈めて脱出したり、 Bro, this さまざま character. な演出があってね。 They sound average by your standards, like the magicians of my day. You use mechanisms. ああ、仕掛けなんてものはなかったよ。空前絶後のショーにするために、私は何の仕掛けもない道具を使ったんだ。あの口下手な助手が箱に入った後の悲鳴は今でも忘れられないよ。 What is she doing? That's not magic, is it? とにかく行こ I mean, as a Herrscher, we are using more magic than she's actually using. Okay, I'm Griseo. May is coming with me. Let's go. Like running around barefoot. Okay. Now we are fighting all together. The faded monsters. That one is... Like some of them look like if Mobius invented them.
took it out easily, but did I see that monster somewhere before? おかしいよ。どうして Griseo? おかしな色が2種類あるの。あの色あせた怪物たちには Where are my 私の絵の具 paints? がついてる。だけど But the other doesn't. もう Instead, 一種 it 類の just... 方にはなんだかよく知ってる感じがする。 What's going on? コズマ、私たち I 名 don't 誉 know 姉 what's ちゃんの happening. 役に立てたかな。ああ、そう。アポニアお母さんは大丈夫だと思う？エデンがいれば問題ないはずだ。I don't know about that. なら私たちも行ってみる？いや、エデンが言っていたように、俺たちはとにかく危険を避 But ける必要 isn't がある。 it? Maybe they want Cosmo to protect Griseo because Cosmo is usually like very powerful, right? コズマの嘘つき。グレーシュ、コズマは危険を避けたいだ You なんて don't want to stay away from danger. The boy once again felt that no amount of disguise could fool the sensitive コ girl. ズマは何もしないままここで Mm. 待っていたくないんだよね。 I mean, I kind of understand. Like, if something happens, I don't really want to like wait and sit around and do nothing. さっきからずっと他のことを考えてたし、 She's so smart. 名誉姉ちゃんとビルビオ姉ちゃんが出発した時、 Mm. 本当は二人についていきたかったんだよね。 I really love Griseo. あの時もそうだった。コズマはみんなと一緒に戦いたかったのに、船に乗せられてしまって。 Where is Cosmo alive as well? グレーシュ。 Because definitely Griseo is if she's not in another bubble universe when she like grew up. But she was on some kind of spaceship or something if I remember her trailer correctly, like the grown-up version of her. Where... Ooh, Cosmo, did you survive this? コズマは空を飛ぶ船が好き。お星様のことも。 Ooh, imagine それは Cosmo. コズマの夢だもの。 Come to Honkai Star Rail then and be a nameless. それなのにコズマは全然嬉しそうじゃなかった。だからあの時私はビルビオ姉ちゃんに言ってコズマの代わりに船に乗りたい Oh ってお願 no, い she したの。 boarded it instead of him. I thought he was with her. やっぱり。 So そ he うだったのか。 died? No, I was excited for nothing. ビルビーに何度も聞いたが、そういう気分だったとしか言わなかったんだ。ビルビオ姉ちゃんに秘密にしておいてねって言ったの。でも Hmm. その後コズマは望んでいたことを叶えられた？俺はわからない。結局何もできず、ヒーローにもなれず、俺は I never 自分の asked 結末を others 聞い about た my ことがない。 ending. I didn't have the courage. 誰かに聞く勇気が出ないんだ。そ For れに Cosmo. 自分が向き合いたくない答えを聞くことになってしまうのが怖い。なら Oh. どうしてヒーローになりたいの？ Didn't he like look up to Kevin or something like that? She suddenly confronted him with the question that he had asked himself countless times. Why is this so? ヒーローが Makes me と sad. ってもすごいから。ああ、それも理由の一つだ。ヒーローはみんなを助けて人々を勝利へと導ける存在だから。じゃあヒーローは必ず戦う。ああ、そうなんだ。それじゃあ私 I was fighting with ヒ you, ーローにはなれ Griseo. ないね。ああ、いや違うんだ、グレーシュ。戦いという言葉にはいろんな形があるんだ。 Sometimes you need like someone who puts out a strategy and stuff like that. They're all fighting, even if they don't fight in combat, you know, like all the strategies and like everything you need to like fight, you know, is very important as well. じゃあヒーローって必ず死んじゃうものなの？
He wanted to say no, but he knew that there was no point in telling her an answer even he could not believe. じゃあ私、コズマにヒーローになってほしくない。Her voice was firm, evidently not tinged with his color. It was perhaps the first time that he heard her words reflect her real color so conspicuously. お父さんとお母さんはもういない。大人たちは二人のことをヒ That ー is ローだ sad. っていうの。 Griseo. ディストピアお姉ちゃんはもういない。でもコズマたちは Also, お Dystopia 姉 is ちゃんのこ not. ともヒーローだって言ってる。 Oh, Dystopia is not the mother. コズマもみんなのヒーローになったら私の前からいなくなっちゃうの。 That's sad. Griseo. グレーシュ。みんながヒーローになったら私どうすればいいの？ Mm. 今回もコズマはヒーローになりたいの？ He could not bring himself to answer as he looked into her starry eyes. Man. グレーシュ。ヒーローは 望んでなれるものじゃない。 True. その時が来ればグレーシュにもわかる。どんな代償を支払っても、やり遂げなければならないことがあるんだ。それはある人のためかもしれないし、別の何かのためかもしれない。 I don't actually know what happens in the end with her. 今回は5万年前に果たせなかったことを。 Looking into her eyes, Cosmo repeated the answer to himself, hoping she could read the silence. But he finally chose to make a promise. 今回も俺はヒーローになりたいと考えてるんだ、グレーシSad. ュ。でもそれは決して死にに行くためじゃない。 But it's because he wants to make a difference, right? 生きて希望の光を灯すためだ。俺たちが闇夜に足を踏み入れたのもそういう極光 To のためなん bring だ。 the daybreak, that's why this is his signet. He showed her a rare and gentle smile in an attempt to comfort her. However, only sadness spread across her face. コズマ知ってる？私に隠れて一人で何かをしに行こうとするとき、必ずコズマはそういう顔をするの。でもそんなの嫌。いつもみんなに守ってもらって一人だけ置いていかれるだなんて嫌だよ。私もみんなと一緒に Don't make me cry, Griseo. 自分だから教えて。コズマはこれからどうするつもりなの？ What a crazy conversation, man. Vill-V, what do you think? そうだね。とにかくあいつに名前でもつけようか。Poisonous mushroom. 毒キノコっていうのはどう？なんだかとってもイメージが湧くでしょ？ That kind of monster should be part of the cataclysm, and the fated monsters should be under its influence. Cataclysm? Where did they come from, and why are they so strong? そんなに慌てなくても大丈夫さ。群れを外れた毒キノコをとっ捕まえれば、き The っとすべて lone の謎が解けるはず poisonous だよ。 mushroom. I don't know what's going on. I understand the logic, but we've been running around in circles. そんな風に熱烈な眼差しを私に向けないで。 Didn't you say you would do all you could to assist me and clear your name? Is there no way to trap those monsters? Use your weird magic props or your favorite Kevin killers. メイさん、私のマジックに大いに期待してくれているんだね。でも残念なことに、それは難しい相談だ。今の私にできることといえば、ステージを作ることだ Don't け。 get to call the performers 出演者 onto の the 登場タイミン stage. グなんてコントロールできないよ。 Okay, weird. So we can only rely on luck. Hey, what's お that? や、
自分から来てくれたようだ。出演者っていうものはいつか必ず舞台に上がるものだからね。He came uninvited. Oh. Yeah, the green things look like creations of 万 Mobius. 世の風をまとい、迷いの中で歯を観察し、浮き沈みの中で羽を I 拾 mean, at う。 least Vill-V is helping me with the fighting. So now we are finally investigating like how we are getting quick after it. Run! Finally, we are investigating how to get on the island because of Elysia's like disappearance. We don't really have, or I don't even know. Do we have a way to like get to the island? Not 他 here. の場所に行ってみようよ。 Oh, wait, it's up there. Run! I cannot sprint on my own. Oh, target in range. We lost it again. 出演者にしてはちょっと落ち着きがなさすぎだよ。 Why is Vill-V jumping around like that? That makes us so suspicious. The traces of the monster vanish. まったく、本当にひどいドタバタ劇だ。 Is something going Honkai on はここま that で I'm にす not るしかないね。 recognizing right now? Isn't it strange to you? おかしいって何？ It somehow managed to get away from us every single time. As if it could predict our movements, the monsters here are unintelligent, so they shouldn't be able to do that, unless... つまり何者かが裏で指示を出してる可能性があるってこと？ That's the only possibility I can think of. とても説得力のある推測だね。でもこのままでは誰が疑わしいのか突き止 Mobius, めら I れな mean, い it's よ。 green and stuff like that. ひょっとしてメイさん、まだグレイ氏のことを疑ってるの？ I can tell she doesn't know the monsters. But that's it. Griseo can't lie, which makes her easier to use. Therefore, everyone's suspicious, including her. For a series of disruptions to occur in such a short time, someone must be behind them. メイさんの推測から考えれば、黒幕が誰かはもう簡単に見当がつきそうな気がするんだけど。 Mobius. Who is it? 5万年もの間、沈 Time 黙を stopped 守 for ってきた時間 50,000 が years. 最近になって再 And び動き only 始め recently resumed flowing. That is crazy. I have Euphorious た。 PTSD. 眠っていた物語が掘り起こされ、争いが再び起こり、そこに英 Destroyed. 傑たちが多かれ少なかれ関わっている。この一連の変化は、ある特別な後継者の到来によって起きた。 And every change was caused by the arrival of a special successor, a Herrscher. 彼女が転機をもたらしたんだよ。彼女が英傑たちの注目を集め、楽園に変革をもたらしたんだ。なんていうのはどう？説得力あった？ Are you saying I'm the culprit? Are you accusing me? まさか、私はメイさんに 100% の信頼を寄せてるよ。 So, do you have any bright ideas, eloquent magician? 私はもちろん仲間たちのこと心から信じてるよ。 I'm well aware of who they 彼 are. らがどんな人か You 一 can 番 never 分か know っ a てるからね。 person like fully, you know? 言ったでしょ。私が調査を進めているのはみんなの潔白を証明するためだって。 I won't doubt any 私は flame どの chaser, 英 but 傑も I am 疑 not っ a たり flame しない。 chaser. I'm a それが Herrscher. 私の答えだよ。 That is bad. So now they are... Are they all controlled maybe by the Herrscher? I don't know. I have a feeling that they might already be corrupted and that's why she's suspecting me all of a sudden because she's corrupted. If your hypothesis stands, then only one possibility remains. Someone else invaded the realm and created the 残 chaos. 念ながらそれは不可能だ。楽園の一部はもう一人の私によって作られてる。あの真面目を絵で描いたような性格はどうかと思うけど。 As you know, part of the realm is another 自分の才能には自信を持ってるん miscreation. だ。私が作ったバリアは
あらゆるものの侵入を許さない。鍵を開けたり隙間をすり抜けることができるようなものなんかじゃない。絶対 As I 的な said ルールなん before, だ。 their skills are kind of insane. Is it just me? I feel like they are individually so interesting and so unique, you know? It's like far more interesting than the group itself. You know what I mean? この楽園に入れるのは成婚計画の実行者、つまり外にいるケビンによって資格を与えられた後継者だけ。今楽園にいる外からの来訪者はメイさんだけだよ。 How do you know? I mean, what if something happened to Kevin on the outside and someone has intruded? You're saying the mastermind is from neither the inside nor the outside. How is that possible? それは君に判断してもらうしかないね。推測はあくまで推測に過ぎない。一人 Yeah. Our investigation has reached a dead end again. Standing here won't do us any good. Let's look for other あれ clues. 今回は私の考えに反論しないんだね。 I still find you suspicious, but this is not the time to hang on to that. Like you said, suspecting any of us without proof is the worst option. Maybe the real purpose of the mastermind is to turn us against each other. We must restore order before it's too late, and that's what matters most. True. And I mean, as May already stated, it's not good to be like suddenly suspicious of everyone, right? じゃあ I mean, 次 that's は not 誰のこ helping とを us. 調べてみる？疑いを晴らすことが目的ならまずは一番可能性の低い人から調べ始めた方が良さそうだよね。 Just to be safe, let's go back to the amusement park and ask the elf keeper. She might know something about the broken typewriter. Wait, どうかしたの？ here... Wait, what's going on? May did not answer. She only looked around warily before letting out a sigh. I could be imagining things. But a vital lead may have appeared where the monsters disappeared. We should go back and check. 重要な手がかり？ What? ああ、裏で糸を引いてる何者かの手がかりのことだね。 The two turned back. Behind them, a lithe figure leaped over the wall and landed swiftly on the あ ground. れれ、また戻っていっちゃったよ。こ Pardo. うなったらついていくしか。 Oh, did Eden task Pardo to keep an eye on us? Suddenly, a cold edge pressed against her neck. Following people around is not a good idea, Pardo. It's you. メイの姉ちゃん、冷静になって。この刀なんとかしてよ。 The girl pushed away the edge with two fingers carefully with an ingratiating smile. やっぱりメイの姉ちゃんの目はごまかせないね。さっき言ってた手がかりっていうのも私をおびき出すための罠だったんでしょ？ You've been following us since then. Why? メイの姉ちゃんたちについていこうと思ったの。エデンの姉ちゃんに言われた通り、すべての小 Oh 道 yeah, を that was 調 the べたんだ task. けど、 But 何も I 見 mean, つか who らなく knows? て She could have tasked 落 her ち with 込んで much たんだ。 more. ちょうどその時、メイの姉ちゃんとビルビーの姉ちゃんが真相を突き止めるために一緒に調べ Why てるっ is て聞い May て、 always stuck 私も like 行きたいと思って especially きたんだよ。 in like the serious chapters here? Why is May always stuck with like my least favorite characters, Vill-V and Pardo? Stalking us doesn't equal helping us. それは断られちゃうんじゃないかと思って。 I mean, I don't dislike them as メイの people, 姉ちゃん but もよ from く the 知ってると flame 思うけど、 chasers, they are my least 私って favorite. ほんと弱いし、 What an assertive response. 自分のことをよく理解してるところも I mean, 私 true, の長所でしょ？ she does. 戦いでは力になれなくても、真剣に考えてみたんだけど、みんなを疑いの目で見るなんてやっぱり嫌だよ。何もしなかったことを後になって後悔するよりも、やってから後悔した方がいいからね。それで Okay. 決めたんだ。ところで今から私たち What are we ど doing? こに行くの？エリの姉ちゃんにそっくりの妖精に会いに行くんだよね。Let's check out the elf. Pardo, you followed us because you were afraid of being rejected? もちろんそうだよ。
今の状況でお店の仕入れのことなんか考えていられないし。ちょっと待って。メイの姉ちゃん、私のことを疑ってないよね。That's funny. メイの姉ちゃん、冗談か何かでしょ。私が普段より10倍規模が座ってたとしても、ケビンの旦那に手を出したりなんかできないよ。Basically a cat, right? So もしそんな力があったら、私ならまず黄金の庭を手に入れて、それからみんなに荷物運びをさせるよ。あと店番をさせるっていうのもいいよね。私も保証するよ。パルドがやらかしそうなことはさすがだよ、ビルビーの姉ちゃん。 Do you guys remember there was a time when I like thought those two were the same character? そんな状況にして私に何の得があるの？ I mean, they're both kind of weird. Leaving aside the motive, I agree, you don't seem capable enough. そうでしょそうでしょ。本当に私じゃないし潔白なんだから。Okay. というわけで私も加わっていいかな。 That hasn't cleared your name, but we're the same in this regard, so I don't メ care. イさんは本当に冷静で慎重だね。Mm. 私 natural 君のそういうところが好きだよ。Mm. じゃあ決まりだね。これで私も探偵の一員だ。よしよし。ショーの幕が切って落とされたっていうのに、新たなお客さんを断る人なんていないからね。Mm. Okay. So far, our investigations haven't really like エリ taken. ちゃん、エリちゃん、いないの？なん Why だかこ would のシ you- ーン、どこかで見たことがあるような気が Why する。 would you even look for でも残念だ Elysia? けど今の状況じゃ宝探しをする気分にはなれないよね。 Okay. こっちにもいないみたいだ。あの子ってば姿を消すのが本当に得意だね。 They're どこに行 calling. ったのか Yeah. な。 I don't know where was the last. Let's split up. Where was the last time I have seen her? The pirate ship target in range. Oh, oh god. Okay. Okay, I can't find Elf Elysia anywhere. It's getting late. I should meet up with them. Okay, weird. What if the elf disappeared as well? It's not too long ago. We literally just saw her. Hey guys. Okay, let's talk to them. 何も見つからなかったね。 I didn't see her either. まだ続けるの？こういう繰り返しの作業なんて私の美的センスに合わないんだけど、ひょっとしたら自分から出てくるかもしれないし、その前にまずは方向性を変えてみない？ True. Let's try anything else. You have other leads? どうやら秘密兵器の出番のようだね。 How many secret weapons does she have? うわ、綺麗な帽子だね。ビルビーの姉ちゃんってばどこからそういう変な道具を出してくるの？悪くないリアクションだね。そ You ん know な how 風 to に please 特 a 別扱いをして performer. くれるところ結構好きだよ。そしてもう一人のお客さん。 You made me visit the amusement park alone, so you could prepare this? I can only tell you're into hats. 物事の表面ばかりを見るのは良くないよ。可愛いお客さん。 Magic prop. これは The ただの帽子じゃ consciousness ないんだ。 collector. And 特製 she マジックアイテム。意識収集 she 装置。 developed this at such a short time. Consciousness 簡単 collector. に説明すると、他人の意識に潜り記憶を覗くことができる帽子なの。 Ooh. これを使えばアリバイを確認できる。そうすれば自然と私たちの容疑も晴れるよ。記憶を覗く？うわあ、すごいよ。それって本当にマジックなの？魔法とかじゃなくて？ Okay, chill. Since we're in the realm, I assume it only needs to read and project memory いつ data. もそうやって手品の種を明かしてしまうとは。ではメイさんはどうする？今回は特別に私の記憶を君に確認してもらおう。 Okay. Sorry, not interested. よろしい。こんな魅力的な誘い断れるわけがないって。断るって？そんなバカな。
いつく方法の中で一番手っ取り早いやり方なんだけど、それにこんな天才的なマジックアイテムを使えるんだよ。誘いに乗らないはずがないよね。The credibility you've demonstrated so far can persuade me to test this suspicious prop with you. まあまあ、そう言わずに。これを最初から出 I さず mean, に we don't really know what 君と一緒にあち happens. こち If we 回って use it, it could be a いろいろ調 trap. 査したのは信頼関係を築くためなんだよ。こうしてここにいられる時点で私のマジックアイテムが安全で信頼できることの証明になるでしょ。 I don't know about that. Safe and reliable, sure, if it didn't suddenly explode and drew monsters. それは元の機能にちょっとサプライズを加えただけだよ。何せ驚きはマジックの真髄だもの。でもこの道具は今みたいな生死を左右するような状況に陥った時のために作ったものだ。だから隠し味は入れてないよ。黒幕は今でもどこかで私たちを覗いてる。時間がないのにまさか本当に遠回りするつもりなの？メイの姉ちゃん、ビルビーの姉ちゃんの言う通りだよ。こんな肝心な時に悪ふざけなんかするような人間じゃない。 How are we 信じてる supposed か to ら。 know that? You know, I mean, kind of everyone is sus, but at the same time, not everyone is sus. You know what I mean? もういっそのこと私で試してみるのはど Do うか that, な。Phyllis. お Pardo? や、パルドってば君に疑われたことまだ気にしているみたいだね。気にしているとまではいかないけど、だってわけのわからない状況に置かれているんだもん。だけどそのままだとメイの姉ちゃんを助けてくれる人もいなくなっちゃう。もし私が身の潔白を証明できたら、メイの姉ちゃんと一緒に真相を探せるでしょ。さすがはパルド。でもこう考えたことはある？もしかしたら目の前にいるメイさんが本当の黒幕かもしれないってね。 I don't like that she is telling her that I am a sus person. What the hell? どうやら君は全く想像していなかったみたいだね。 That is funny. もしそうだったら疑いを晴らせない上に最悪の場合はそっと何の予兆もなく消されるよ。メイの姉ちゃんが犯人だなんて。 May's a murderer him. そんなこと Don't believe the shit. 絶対にありえない。だって一番真相を知りたがってるもん。そう、そんなことはありえない。メイの姉ちゃんは犯人じゃないよ。I'm not a murderer. I'm the most innocent person in this. じゃなければこんな大事なアイテムを彼女に渡そうとするはずがないでしょ。どうメイさん、パルドと私の信頼を裏切るつもり？メイの姉ちゃん。Alright then. よかった。ではどうぞ。May took the hat and put it on Pardophilis under Vill-V's instruction. However, she caught a glimpse of Vill-V's smirk. Vill-V, you. 緊張してきた？でももう遅いよ。Vill-V snapped her fingers and a cloud of smoke bursts out of the hat, plunging the view into darkness. Vill-V. I don't like this, guys. She was navigating through the thick darkness with drab light motes floating about. Touching a light mote caused them to gather around as if wanting to drown the consciousness. When she opened her eyes, the view rippled out and coalesced into something familiar. The Elysian realm. A girl darted past her. She seemed to be unaware of May's presence and was focused on chasing a sandy brown blur ahead of her. カンちゃん、ちょっと待って。足が速すぎるよ。 Yeah, that's her shop, right? 帰ってくるのは久々だね。エリの姉ちゃんから新しいお客さんが来てるって聞いたけど。 Is this before she met me? It feels like this is the moment before she met me. This is prior to meeting me? Is the guest referring to me? The girl pulled the drawer out and her eyes gleamed with joy. コインがいっぱい。これはいいかも。
This is Pardo's memory, alright. I want to know what happened afterward. When this thought occurred, the scenery shattered, reassembled, and extended toward her. Oh. Pry into Pardophilis' memories. The voice comes from the other side. Oh, I can walk. A new view appeared before her. Time did not pass in the realm. The girl was still sitting outside the shop, but this time she wore a worried expression. What's that? カンちゃん、ちょっと静かにして。今は真剣に考え事をしてるの。She was spacing out with her head resting on her hand. The longer she thought, the harder she frowned. ダメダメ。考 That? えれば考えるほど頭が痛くなる。メイの姉ちゃんを連れて奥へ行くべきかな。お人よしの小づっちでさえ止めてるのに。エリの姉ちゃんも心配してた Elysia し。 looked worried. このままだとニアの姉ちゃんはきっとメイの姉ちゃんと戦うことになっちゃう。まったくもう。みんなで座りながら話すことができればいいのに。I mean, true. Is this what happened before I entered the deep end? わかってるよ。みんなちゃんと話せるような性格じゃないってこと。でも、どうしてこんな風に争い続けなきゃいけないの？死でさえ一緒に経験した仲間 They な should の be に。friends, right? 慰めてくれなくても大丈夫だよ、カンちゃん。やっと見つけた居場所なんだから。Wait, that's cute. 仲間たちが揉め続ける姿を見てるだけってわけにはいかないよ。末席だとしても、私はエリの姉ちゃんに認められた13英傑の一人。なんだか夢みたいだね。黄昏の町の孤児だった私がみんなに英傑と呼ばれるなんて。ねえカンちゃん、もしまだお父さんとお母さんがいたらどんな風に考えるんだろう。Wait, why are we digging into such deep stories all of a sudden? こういうことを考えるのはやめよう。The girl soon disappeared from May's side. She would never have revealed her innermost thoughts had she noticed the girl who was not supposed to be here. I will fast forward it. Okay, let's fast forward then. I mean, not the most relevant story right now, but it's kind of cute. I'm just always trying to think of like the bigger plot, because I feel like everything we are doing in like all of the chapters were so much connected to like the whole plot of the chapter. But this time I feel like we are doing more of like character story and a little bit more character connection instead of us like finally going behind the secret of the foggy island. This is it. Judging from the environment, this should be the day Kevin disappeared. Pardo hasn't slept. What's she doing here? 96、97。お宝がこんなに隠されてたなんて。明日もメイの姉ちゃんにどこかへ連れてってもらおうかな。Of course, that's what she's thinking about. 機械の部品はビルビーの姉ちゃんに売って、アクセサリーはエリの姉ちゃんに、変な置物はうまくいって小槌に買ってもらおう。I'm gonna be rich. As the night grew darker, her monologue began to slur. Pardo spent the night counting loot, and I'm not surprised. Time to go. 最初はケビンの旦那にしよう。でも、受 First け入れて check. くれるかな。 We are not going anywhere. Kevin, what does he have to do with this? このことはエリの姉ちゃんには内緒にしないと。Okay, maybe this story has something to do with the plot. それと She's gonna メ give イの姉ちゃんにも。 Elysia and me. What's Pardo trying to hide? Show me. As if jolted out of meditation, May's eyes snapped open and met two pairs of concerned こち eyes. らもう終わったみたいだね。かわいいお客さん。
interesting stuff. I saw interesting stuff. Pardo, what did you do? メイの姉ちゃん見たよね。ケビンの旦那がいなくなったあの日、私は彼に会ってすらいないんだよ。That's a lie. May did not answer. The other girl averted her eyes from her uneasily. メイの姉ちゃん、 She's そんなに lying. 私を見つめないで。 Phyllis. なんか緊張しちゃうよ。 I saw your memory of the night Kevin disappeared. You sorted loot all night long and fell asleep with it in your arms at daylight. だって宝探しの時に結構いいもの見つけたんだもん。メイの姉ちゃん言ったでしょ、私は無実だって。さて疑いも晴れたことだし、一緒に調査できるよね。But you said you wanted to do something behind Elysium in my back before falling asleep. Pardo, do you have other secrets? おやおや、そんな記憶があったとは。パルデ、メイの姉ちゃん、何を言っているの？ Really? According to what you said in the dream, this matter concerns many flame chasers, and you even wanted to involve Kevin. What is it that's worth all your trouble? パルド、こういう時は正直に言った方がいい。ちょっとした商売事、本当だってば。 She is lying. What business needs to be conducted behind Elysium and my back? つまり、頭の角。 Why is everyone of the flame chasers a pervert? Horns. 角を貸し出して触らせることができないか考えてたんだ。エリの姉ちゃんにバレたら派手に言い回るでしょ。そうしたらきっと怒られるから。 Okay, first of all, you're crazy. Second of all, why would this matter concern Kevin? だから二人に内緒で。メイの姉ちゃん、ごめんなさい。メイさんの角がそんなに人気だったなんて。パルド、君は本当に天才だね。Man, ビルビ they're ー all の姉ちゃん crazy. の帽子、本当に怖いよ。ちょっと考えただけでこんなにはっきりとメイの姉ちゃんに知られるなんて。 Yeah. 当然さ、私が作ったアイテムだもの。いつも予想の10倍ぐらい役立つんだよ。どう？メイさん。ピンチの時こそ道具に秘められた英知が頼りになるんだよ。 I mean, I don't know, こ man. こからはこの方法で英傑たちの記憶を探って誰もが協力してくれるとは限らないけどね。 What she said, but she said something with like Kevin as well, right? Okay. Before we are heading into Sue's story, I have to read that again, right? Oh, okay, there is nothing. And okay, we are doing this and then we are stopping. The thing that hath been, it is that which shall be. By this undeniable truth, he has made all kinds of difficult deductions and always spoke correct. It was due to this foresight people called him wise, and this he knew well. When all other matters are settled, only one kind of ending is left. That was how it was now. He was sure of it. Death was inevitable. Oh god. Oof. This man that came from fire only to burn everything to the ground, how would he execute himself? Oh, there is Hua. 以前と同じだな。お前らでは俺を止められない。自分の命すら守れない。 You Calbus, can you chill a little bit? Where's Kevin to pull him down? God. それは否定しないよ、戦後。 Is he killing them? 君と僕はそう違わない。だから。もういい。俺を止めようとしていたなら、
何が起こるか分かっていたはずだ。I really feel like that this is what happened in the previous era as well, right? お前たちにはもう随分と時間を無駄にさせられた。いいだろう。終焉とやらのため、この一撃を用意したことがある。ここにいたお I 前たちは見られ prepared な a かった。 blow for the 今 final その機会が Herrscher. できた。 You two didn't see it, so now's your chance. Did he see the final Herrscher? Wait. 全力で受け止めてみせろ。ざれ言はその後に聞いてやる。 Oh god. Oh god, I feel like I lost Hua and Su. Oh. Su. This is where his foreseeing was cut off 戦 again. 後を相手にすると必ずこうなる。どう Mm. やら。スー、大丈夫ですか？ああ。戦後の居場所を突き止めた。 Are they in まだ近 Sumeru? くにいる。すまない。記憶空間の特性のせいで、もともとの趣味消しの力を発揮できない。 Okay. 戦後を世界の泡に封じることができない以上、拘束して楽園のどこかに閉じ込め、落ち着かせるしかない。 Well, I feel like that didn't work. だとしたら、なぜ会いに行かないのですか？怒りが消え去っていない彼と対峙することになると、衝突は避けられないからね。 He paused, that forecasting coming to mind once 今 more. の状況で大切なのは、彼が信頼に値する立場にいることだからね。とにかく、英傑の中に範囲を抱えている者がいる Have こ had と a は change 確 of かだ。 heart. あの場にいた者でも、 Mm. 容易に信じてはいけない。でも、 So we are forming 決して戦 groups 後は裏切り now? 者ではない。 I don't like this. これは確かにそうですね。 Mm. つまり、あなたがそうしているのは、 Mm. 彼を守るためなのですか？守るとまでは言えない。でも、先ほどの彼の行いを誰かに利用されたら、 Mm. 十分。でも、僕たちにとって信頼できる But 人間 someone we は can trust is crucial 極 for め us. て大 Sure. 切なんだ。君と僕がそう思っていても、戦後もそう考えてくれるとは限らないが、 Mm. なら、私は？ I mean, who is the most trustworthy person in the world, あ right? なたは私を信じてくれているのですか？一緒に来てほしかった理由は理解しているものの、きちんと信頼 That's で the きる reason ような why. 根拠があるとは思えません。はっきりとは言いたくない。でも、不破、 Mm. 確かに What 君 is に it? は知る権利がある。過去の数々から得られる信頼以外で、君を信用でき The る主な side 理由。 effect you display. つまり、定期的に記憶を削除している習慣のことですか？ Wait, is that her side effect from the surgery? I thought the memory storing process part is a side effect of the project that she underwent. What? その通りさ。不破、君は時間に侵食される機会が少ない A 記憶 change 体 of なん heart だ。 could not take root. 同時に Mm. その欠損があるからこ Because そ、 of this incompleteness. That's so sad. He hesitated for a moment. Although it was for the greater good, it was too 必 cruel. 要な時に楽園での自分の特性を利用して記憶体を抑える。ある、 Mm. すまない。いえ、分かっています。素直に言ってくれてありがとうございます。 I mean, at least she's safe, right? では、戦いの準備をしておきますか？あ、 Mm. 僕もいろいろ自分でやってみるよ。 Mm. 敵が来たようだね。 Oh. Wait, we fight in the next part, guys, because we have to go through this dialogue again when I'm starting again. So, yeah, this is it. I mean, it was a very exciting start, you know. There are bits and pieces that are very exciting right now, and some parts, as I mentioned before, are like a little bit, you know, to like get the excitement out of the plot. I feel like there are like chapters and like storytelling decisions where you like
give some exciting part and then you have to like ease it out and give some like neutral setting where we like went for like Vill-V and stuff like that. I feel like that is like the lower part, the lower exciting, like the not so exciting part of this chapter right now. I mean, we do get information throughout the plot with like Pardo and Vill-V, you know, but at the same time, I feel like there is so much more happening besides that, you know, like there is more interesting stuff happening with like Su and Hua and Kalpis, and also like what Eden is doing and so on. But it's still very interesting though, you know, like these chapters, although the start of chapter 29 was like very slow, I feel like we are going somewhere. And yeah, hopefully we will soon get to the foggy island without like Elysia, and hopefully we are getting more behind the plot of like the deletion of the characters. But yeah guys, that's it for the first part of chapter 30. I hope you enjoyed it. As always guys, thank you so much for watching and for stopping by, and I hope to see you in my next video. Bye.